Wel, bore da i chi gyd, a croeso yma bore yma i'r sil cyntaf yr Advent. Officially, mae'r Advent wedi dechrau, felly byddwn ni'n chwarae hanwyll o funud. Croeso mawr i chi gyd yma bore yma, ffrindiau, ymwelwyr, croeso yn enwedig i John Derrick ag Alaw, ag Cati, ag Elliw, ag Ebe. Felly, dwi'n bod yma. Gyda hyfryd fel chi ag edrych ymlaen i glywed chi'n rhannu hefo ni. Na ni wedi ar ddechrau roedfa a cyflwyno'r amser i ddiw. Ddiw dad, diolch bod ni'n gallu casglu fel yma. Yn deulu, yn blant i ti. Ddiw ni'n diolch i ti am dy gariad di. Ti'n dangos ato ni yn newydd bob dydd. A ddiw ni'n gofyn, neud i bendithio ni i'r awr yma. Neud i bendithio ni wrth ni rand ar dy air di, wrth ni daddoli di, wrth ni sgwrsio efo'n gilydd, a ddiw wneud i anfon ni allan yn bobl sy'n dod â bendith i'r cymuned ac i'n cymdogion ac i'n teulu a ffrindiau. Ddiw gna ni'n bobl sydd yn llawn o dy gariad di a sy'n rhannu hynny efo'r byd yn cwmpas. Amen. Amen. Fel o'n i'n dweud, mae'n sil cyntaf yr Advent, felly cyn bod ni'n anghofio, ni'n meddwl sy'n cynner ganwyll rwan. Felly, os mae'r plant eisiau dod i weld y ganwyll yn cael ei cynner, fel ddudodd Derrick, this is a real Norman Price moment, so dwi'n gobeithio bydd ddim angen Sam Tân, na Dilys, nath ni ddim enwi Dilys, dwi'n siŵr pwy yw'r Dilys o hyn. Ond y plant eisiau dod ymlaen, yna ni'n gynner y canwyll cyntaf, gyda'r Advent. Ac alla, diw'n chi isio cynnig o? Diw'n na'n recipe for disaster. Alla na i wneud tro yma. Na ni. Reit, os y drefn penodol, dwi'n cael ein bryd. Just un o fe yn yr ochr. Ddim yn ein bryd yn cael ein bryd. Ti eisiau dod o yma? A na ni'n cynnig un yma, hwnna'n rhaid staff. Waw, Dolig wedi dechrau. Yr Advent wedi dechrau. Un o'n eto. A dyn ni'n cynnig canwyll y dydyn oherwydd Iesu. Nath mi dal yn atebyd efo'r canwyll am gallwn pen blwydd. Oherwydd Iesu ydy goleini'r byd. Mae Iesu yn dod a goleini i'r byd cyfan, i'r cenhedloedd i gyd. Ac o'n i jyst eisiau rannu digwydd bod fynd i ddarllen bore yma o darn o Ioan oedd yn dweud roedd yn amser gwyl y Pasg i nhw wyliau'r Iddewon a dyma Iesu'n mynd i Jerusalem yn hwrt y deml. Gwelodd bobl yn gwerthu ychen, defaid a cholomenod ac eraill yn eistedd wrth fyrddau yn cyfnewid arian. Felly gwnaeth chwip o reffynau a'i gyrru nhw i gyd allan o'r deml gyda'r defaid ar ychen. Chwalodd holl arian y rhai oedd yn cyfnewid arian a throi byrddau drosodd. Yna meddai wrth y rhai oedd yn gwerthu colomenod, ewch â'r rhain allan o fa, stopiwch droi tîf yn had i'n farchnad. Yna cofiodd ei ddisgyblion fod yr ysgrifau sanctaidd yn dweud bydd fy sêl dros dy di yn fy meddiannu. Ond dyma'r arweinwyr Iddewig yn ei herio. Pa arwydd gwirthiol wneud i brofi ni fod gen ti a hawl i wneud hyn i gyd? Atepodd Iesu nhw, dinistriwch y deml hon a gna i hadeiladu hi eto o fewn 3 diwrnod. Atepodd yr arweinwyr Iddewig, mae'r deml wedi bod yn cael ei hadeiladu ers 46 mlynedd. Wyt ti'n mynd i'w hadeiladu mewn 3 diwrnod? Ond y deml oedd Iesu'n sôn amdani oedd i gorff. Ar ôl i Iesu ddod nôl yn ddiw, cofiodd ei ddisgyblion bod wedi deud hyn, a dyma nhw'n credu ysgrifau sanctaidd a beth wedodd Iesu. Be mae hwn i wneud hefo'r ganwyll a hefo Iesu yn goleini'r byd? Wel, oedd y deml yn Jerusalem yn ganolbwynt addoliad yr Iddewon, ble oedd nhw'n dod o bob cwr o'r wlad i addoli ei Duw. Ac yna rannau o'r deml oedd yn cael ei cadw ar wahân i wahanol bobl. A felly oedd y cwrt mawr, ble oedd yr farchnad yma, obsessed. Oedd y cwrt mawr, ble oedd yr... Ti eisiau mynd o'r mam? Diolch. Oedd y cwrt mawr, ble oedd y farchnad yma, a prynu a'r gwerthu a'r masnacha,
dyma oedd yr unig rhan o'r deml oedd ar gael ar agor i bobl o wahanol gefndiroedd a y pobl oedd ddim yn Iddewon. Dyna'r unig rhan o'r deml o'n nhw'n cael dod iddo fo. Felly os oedden nhw eisiau dod i addoli Duw, oedd rhaid iddyn nhw aros yn yr cwrt mawr yma, ac oedd y masnachwyr di llenwi fo. Ac fo llawn anifeiliaid, y pobl yn gweiddi ac yn prynu ac yn gwerthu. O'na lefydd eraill o fewn y deml wedyn i os oeddech chi yn Iddewon, neu os oeddech chi yn ddynion, ac wrth gwrs dim ond un man oedd y ffeiriad yn cael mynd ar un dydd o'r flwyddyn. Ond dyma pwynt Iesu, mae o'n gandryll. Pam bod o'n gandryll? Oherwydd mae'r masnachwyr a'r pobl oedd yn gwerthu yn y cwrt yma'n y deml yn stopio pobl rhag dod at Dduw. Mae Iesu wedi dod mwyn dod â goleini'r byd i bob cenedl, i bob hil, i bob gefndir, i pob un ohonyn ni. Mae wedi dod i ddangos i gariad a'i oleini. Ac oedd o'n gandryll o weld bod hynny'n cael ei atal. Felly, dyn ni'n cofio'r hanes bod Iesu wedi clirio'r deml. Ac dyn ni'n cofio bod Iesu wedi dod ar gyfer pawb. A does dim un ohonyn ni'n excluded. Felly, bore yma, wrth yn eist yma, ac yn meddwl, dwi'n gwybod, alla bod ni wedi cael wythnos lle dyn ni just yn shattered. Neu alla dyn ni wedi cael wythnos lle mae pethau wedi really ysgwyd ni. Dyn ni ddim wedi cael yn excluded o gariad Duw. Mae Iesu wedi dod mwyn gwneud o y lle yn agored, y ffordd yn agored, y ffordd yn glin, wedi dod i greu y lle i ni ddod i addoli Duw. Felly, sut bynnag dyn ni'n teimlo, gadewch ni rannu hynny'n dawel hefo Duw rwan, wrth ni baratoi gan ein hemyn dymsa. Sorry, roedd gan ei allan. Felly, dylech chi gan ein hemyd yntaf felly, dylchafer enw Iesu chi gan Saintri Isanen. Dyn ni'n canu clod i Dduw, i'r Duw sy'n heiddi ei fod. Oh,
Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu canu dy glod di. Dduw, bod ti'n heiddi dy goroni. Dduw, bod ti yn y nef rwan, yn siarad ar ein rhan ni. Ni'n diolch i ti. Ni'n rhoi dy pob clod a pob anrhydedd i ti. Wel, peidiwch eistedd yn rhaid fforddus, a ni'n syth fewn i'r ail emyn felly. Iesu rhywun i ti pob anrhydedd. Wel, mae'n hyfryd I weld chi. Mae'n hyfryd I fod. Dyma'r tro gyntaf I fi bregethu I ffwrdd am amser hir iawn. A fi'n credu pobl Abertawe yn blist I gael cheir. So, fi'n gael digon. A mae'n hyfryd cael bod nôl yng Nghaerdydd, neu fel bydde fi wedi gael o fe pan o fi'n byw yma y Caerdydd. Mae'n hyfryd I fod. Achos fi'n dod nôl I Gaerdydd hefyd, fi wedi rhoi yn props mewn bag M&S. Fi wedi switcho fe mas am yr un Lidl yn y car, just wrth I fi gyrraedd. Nawr, ni'n mynd I gael stori, ond dwi angen chydig bach
o help. So oes fi angen 3 neu 4 i... Wel, fi'n credu... The quicker mae ysgol Sul yn dod gorau i un person. Ydych chi'n iawn? Dwi'n moyn i fi symud e? Na, oce, iawn. Nes ti roi dy law lan i fi? Come on, dere di mas i helpu fi. Os rhywun arall, wyt ti'n bodlon dod i helpu fi? Dwi ddim yn anodd, dwi'n anodd. Na. Wyt ti'n bodlon dod i helpu fi? Fi'n mynd, wyt ti'n meddwl? Na! Diolch am ddod lan y ffrynt. Beth yw enw ti? Eos. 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 Pwy ni'n mynd i gael i helpu te? Dwi angen help. Beth ti'n bod fel, sori? Ti'n mynd i helpu fi? O, come on te, dere ti lan y blaen. Nawr, sefyd di fan hyn, nawr, oce. Nawr, mae ti'n bach o wers hanes fan hyn cyn i ni ddechrau. Ni'n mynd i siarad heddi am pwmp dŵr. Ydych chi gyfarwydd â pwmp dŵr? Ydych chi dal yn cael dŵr chi o pwmp yn yr eglwys newydd? Dwi ddim yn gwybod. Yn yr hen ddyddiau, o'ch chi ddim gyda taps yn y tŷ, o'ch chi'n mynd i'r pwmp dŵr, a mae cynnan llwyd wedi bod yn pwmp dŵr i ni hefyd. Dwi'n sefyd di fan hyn. Ni angen spout. A ti'n gewn ni'r spout yr ochr arall, iawn? A pump, right? OK, ni'n barod nawr. A Eos, fi'n mynd i roi cwbl o props i ti, o reit? Hwn oedd yr agosa i bwced o fi'n gallu ffynd y bore yma. Ti eisiau rhoi beth yna nawr i cadw nhw'n saf? Right, OK. Iawn. So, un diwrnod, daeth Eos i'r pwmp i nôl dŵr. So, mi eisiau rhoi'r bwced dan y spout. Ti eisiau rhoi'r bwced yn hynny, right? A wedyn mi eisiau pwmpio braich ydy ni am i pwmpio braich ti'n cael ei ddweud? OK. Pa mor gorfforol? Fyna, ie, lan a law. A dyma Eos yn sylweddoli, mae yna problem yn hyn. Mae'r dŵr sy'n dod mas. Mi sori wedi wrth ti'n cynnan. Mae'n frown, mae'n frwnt. Mae'n afiach. A mae Eos yn meddwl mae rhywbeth yn bob yn hyn. Fi ffili defnyddio'r dŵr yma. Fi ffili yfed y dŵr yma. Fi ddim yn gallu golchi yn y beth yn y dŵr yma. Mae eisiau fi wneud rhywbeth. So mae Eos yn meddwl, a mae'n meddwl, fi'n gwybod beth fi angen wneud. Dwi angen golchi y pwmp. So mae'n nôl y smwng. A fi eisiau ti golchi y cynnan y lawr. O ie, na ni, what a wish. Good scrub iddo fe. Ie, mynd in, felly. Ie, na ni, right? OK, da iawn ni, ysgol yn y bag. A mae'n amser i ni trio eto nawr. Ni'n mynd i pwmpio eto. Ydych chi'n meddwl bydd y dŵr wedi newid? Na. Gen i weld, barod? O! A mi'n sori wei, mae'r dŵr yr un mor ffrawn. Mae'n waith os unrhyw beth. Mae'n afiach. Felly, be ni'n mynd i wneud nesaf? Be ni'n mynd i wneud nesaf? Hang on. Ti'n nabod Eben? Mwynhau yn ysgol Sul gyda'ch gilydd. Iawn. OK. Right, ti'n mynd i roi y bwced fan hyn i fi? Gadw fan hyn, ta? Right, mi eisiau testo fe nawr. Barod cynallu? Mae'n carnage o stori fan. Right. Iawn, reach dros o pen. Iawn, OK. Watch o'r gwas, watch o'r gwas. Right. Ni'n mynd eto. Go on, unwaith eto. A mae'r dŵr, wrth gwrs, yn frown. So ni'n mynd un peth arall. Ti'n barod cynnar? Ie. Ni'n mynd i peintio'r pwmp. Ni'n mynd i peintio'r pwmp. Pa liw na ni gael, iawn? Gwyrdd? Mae gwyrdd yn lliwbeth da i pwmp, dwi'n meddwl. Rai, bant a ni, wneud siŵr. Reit. Ydych chi'n meddwl bod peintio'r pwmp mynd i newid lliw y dŵr? Na, fi ddim yn credu, reit, dwi'n meddwl. Yr un trio, bant a ni. Ac wrth gwrs, mae'r dŵr yr un mor fryn ag erioed. Dim ond un peth sydd ar ôl i ni wneud. Tynnu pen y pwmp i ffwrdd. Mi eisiau ni tynnu pen y pwmp i ffwrdd a gweld beth sydd tu fewn. A felly dyma Eos yn rhoi llaw mewn i'r pwmp. Ti eisiau tynnu hwnna allan? Ti eisiau fi wneud e? Ie. Mae'n troi allan.
bod un bachgen yn y pentref wedi bod yn cuddio'r holl fwyd mae ein cysau tu fewn i'r pwmp. A mae os yn tynnu mas, ond fi'n mynd i wneud achos dwi ddim eisiau. Tu fewn i'r pwmp, oedd y caws mwy a drewllyd mae Lidl's yn gwerthu. £2.99. Ti eisiau gwynto hwnna? Mae'n afiach neu yw e. Mae'n afiach. Mae hwnna yn un enghraifft. Mas o'r pwmp mae'r cabbage yn dod, a'r brocoli, popeth mae wedi bod yn cuddio. Felly dyma Eos yn glanhau y pwmp o'r tu fewn, tynnu popeth allan. A ni'n mynd trio unwaith eto. Unwaith eto. Gyda ti wedi newid position sawl gwaith yn ystod y stori yma. Sorry, right. A dwi'n cyfro ag wrth gwrs, mae'r dŵr glân yn llif ar Ie'n rhoi craffu i'r pwmp. A craffu Eos, diolch yn fawr Eos am helpu fi. Mae'r neges yn un syml iawn iawn, nag yw e? Dim ots beth ni'n neud i'r tu fas. Y gwirionedd yw, gallwn ni newid llwyth o bethau ar y tu fas, ond beth sydd ar y tu fewn sydd yn cyfri, beth sydd ar y tu fewn sydd yn bwysig. Yn wir, mae Beibl yn dweud, mae Duw yn edrych ar y tu fewn. So Duw yn edrych ar y tu fas, mae'n edrych ar y tu fewn. A mae Duw yn neud beth nath Eos wneud yn y stori. Mae'n tynnu'r pethau drwg ni di wneud. Mae'n tynnu'r pethau sydd brwnt yn omni. A mae'n gadael ni yn lan. Dyna mae Duw yn cynnig wneud. Dyna mae Duw eisiau wneud i ffrindiau Duw. I'r rheini sy'n credu yn o fe. Mae Iesu Grist wedi dod i'n byd. Ni'n mynd i dathlu hynny dros y mis nesaf. Mae Iesu wedi dod i'n byd. A nath e dod a cymryd yr holl bethau drwg, yr holl bethau brwnt arno fe, mwyn gadael ni yn lan ac yn iawn a fel ni fod. Peidiwch â gadw unrhyw un dweud wrthych chi mae beth sydd ar y tu fas sydd yn bwysig. Beth sydd ar y tu fewn. Mewn i weddio. Duw, diolch bod ti yn edrych ar y tu fewn. Ac yn gweld ein pechod ni yn tynnu fe i ffwrdd, yn maddau ni, yn neud ni'n lan. Helpa ni gofio, mae fod yn iawn ar y tu fewn, yn iawn gyda ti, sydd yn bwysig. Yn enw di. Amen. Amen. Diolch. Diolch Eric. Os mae plant eisiau mynd allan i'r ysgol Sul yn ystod yr emyn nesaf, mae croeso iddyn nhw wneud. A emyn di hon, dyn ni wedi ganu o'r blaen, ond efallai bod ni ddim wedi gwneud gymaint o hynny eto. Felly falle bod hon dal yn eitha anghyfarwydd, ond sôn ydi o am daioni Duw. Bod Duw byth yn gadael ni lawr, bod i drwy garedd o byth yn methu, a bod yn gyda ni drwyddi draw pob peth bod ni'n mynd trwy iddo fo. Felly, na i ganu'r bennill gyntaf, dwywaith, croeso i chi wrando tro gyntaf os hoffech chi, neu wrth gwrs os chi'n yn nabod chi, croeso i chi ganu gyda fi, a wedyn os hoffech chi ymuno wedyn yn wrth i fynd dros yr ailwaith. Drwy garedd byth yn methu, trwy nyddiau o'r, rwy fy diodel yn dy law. O'r eiliad rhan rwy'n deffro, desroi pen i law, fe gan a fi, am ddaion i fi fydd. Gan i fynd eto. Bydd garaf garedd byth yn methu, trwy nyddiau o'r, rwy fy diodel
sydd yn ffyddol. A hyd yr oes lefi os bod o da, fob un anadl sydd gennyw, fe gana fi am ddaioni fynyw. Caraf dy lais, rydw wedi farwain drwy y fflamau, a'r dywyll ros, rydw y nesaf ata fi. Wedi nabod i fel tân, a nabod i fel ffrind, rwyf wedi byw yn aioni fynyw. A bydd yr oes ti sydd yn ffyddol, a bydd yr oes lefi os bod o da, fob un anadl sydd gennyw, fe gana fi am ddaioni fynyw. A'r gitar eto. Ar hyd yr oes ti sydd yn ffyddol, ar hyd yr oes lefi os bod o da, a phob un anadl sydd gennyw, fe gana fi am ddaioni fynyw. Fe gana fi am ddaioni Credu mai dim ond 3 dyfais sy'n recordio fi gan. O tro diwetha ni yn y neuadd yma, o'n i yn Weight Watchers. It's not a great advert. Fel o'n i'n dweud, mae'n rili yn hyfryd i fod gyda chi ac fel ych chi'n gwybod yn barod, ych chi'n eglwys sydd wedi bod yn bwysig iawn i ni fel teulu. Mae'n siarad amdano chi yn aml iawn. I ni'n codi chi yn ein cyfarfod gweddi ni'n aml. Fi wastad yn bwriadu dweud wrth chi a wastad yn anghofio. Dyn ni'n gweddio dros chi ac i ni'n hoff iawn ohonoch chi. I rei ohonoch chi sydd ddim yn gwybod, dwi'n weinidog yn Abertawe ar Gapel Gomer. Wnaethon ni plannu, neu ail-blannu Capel Gomer 12 blynedd yn ôl erbyn hyn. A mae gwaith wedi bod yn anodd, ond mae Duw wedi bod yn dda. Ni wedi gweld sawl ni'n dod i nabod Iesu Grist am y tro gyntaf. Dwi hefyd yn weinidog ar Seion Waenarlwydd yn gogledd orllewin dinas Abertawe. Ac yn ar y bach, i ni'n tyfu fel eglwys ac yn edrych ymlaen i fydyddio wythnos nesaf. Dwi'n cael dweud hwnna fan hyn. Ond ni yn edrych ymlaen yn fawr i fydyddio. Cwpl sydd wedi dod yn ôl i'r capel ar ôl 56 o flynyddoedd. Nag yw hwnna'n anhygoel, chymod. Oedd y Huw ddim wedi bod. Oedd Adel yn 21, dwi ddim wedi bod i'r cwrdd am 56 o flynyddoedd. Mae'n vers i ni, nag yw i beidio roi lan ar unrhyw un. So meddyliwch amdani, plis gweddiwch dros ni wrth i ni weddio dros chi. Mae darlleniad ni bore yma yn fyr iawn. Chi'n hoff o darlleniad yn fyr yma. Actually, dyma cwpl o adnodau cyntaf y Beibl i gyd. Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn anhrefn gwag, ac roedd hi'n hollol dywyll
dros y dŵr dwm. Ond roedd ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. Mi'n mynd i dreulio bore yma a prynhawn yma yn llyfr Genesis, neu fel oedd Eiros Wyn Jones yn dweud pan o'n i'n hyfforddi, oedd rhaid ni gael yn Genesis, ond dyn ni gyd i gael yn Genesis. Llyfr cyntaf y Beibl, wrth gwrs. Un o lyfrau Moses, dyw Moses ddim yn y llyfr o gwbl. Mae rhaid i ni aros tan yr Exodus i cwrdd ar awdur. Yn llyfr Genesis, mae Moses yn adrodd hanes sydd yn gorffen 300 mlynedd cyn iddo fe gael ei eni. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn? Beth sydd gyda ni yn llyfr Genesis? Cymysgedd o hanes llafar pobl Duw a datguddiad uniongyrchol Duw. Mae yna amlwg pethau yn y llyfr sydd wedi cael ei gasglu gan sawl ffynhonnell. Mae gyda ni 2 stori'r creu enghraifft. Ond mae'n amlwg hefyd, mae yna pethau yn y llyfr mae Duw wedi dweud wrth Moses. Dim ond trwy datguddiad uniongyrchol y bydde fe wedi gallu gwybod beth oedd yn mynd ymlaen. Enghraifft, ein darlleniad ni heddiw. Trwy draddodiad pobl Duw, a thrwy Duw yn esbonio hanes, mae Moses wedi casglu hanes y dechreuad. A dyna beth sydd gyda ni yn Genesis, hanes y dechreuad. Dyna yw ystyr y gair, wrth gwrs, y tarddiad. Y tarddiad. Dyma dechreuad gymaint o bethau fan hyn yn Genesis, dechreuad y Beibl a dechreuad popeth arall sydd yn fe. Dechrau bydysawd, dechrau hanes, dechrau dynoliaeth, dechrau priodas, dechrau teuluoedd, dechrau llywodraeth a gwareiddiad, dechreuad celf a'r celfyddydau, dechreuad cerddoriaeth, dechrau pechod, dechrau marwolaeth. Dyma dechreuad pob dim a dyma sylfaen pob dim. Mae gweddill y stori yn dechrau fan hyn. Ac mae gweddill y stori yn dibynnu ar y dechreuad yma. Dyna pam mae pobl yn obsessed gyda trio tanseilio Genesis gymaint. Os allan ni tanseilio Genesis, allan ni tanseilio y gweddill. Ond wrth gwrs, y gwirionedd yw, mae yna pobl sydd eisiau lladd ar Gristnogaeth yn tanseilio Genesis, ond weithiau ni'n rili dda wneud hefyd. Weithiau ni'n rili dda tanseilio'r holl beth ein hunain. A fi'n credu un ffordd o tanseilio Genesis yw i weld e fel rhywbeth dyw e ddim. Mae'n hawdd lladd ar Genesis yn wyddonol os ydyn ni'n credu bod Genesis yn llyfr gwyddonol. Wrth i ni feddwl amdano fel rhywbeth dyw e ddim, mae'n rhwydd wedyn ni tynnu'r rhyg oddi tan o fe. Mae Cristnogion a'i gwrthwynebwyr wedi gwneud hyn. A mae'r 2 carfan sy'n mynd yn obsessed gyda gwyddoniaeth yn Genesis wedi colli pwynt y llyfr yn llwyr. Wedi camddeall pwrpas y llyfr, wedi anwybyddu y pethau enfawr, prydferth, hardd am natur Duw a natur dyn sydd gyda ni yn Genesis. So gwrs os chi erioed wedi dod o'r draws. Pobl, yn enghraifft, mae rei Cristnogion yn defnyddio Genesis i trio gweithio mas oedran y ddaear. Chi erioed wedi trio gweithio mas oedran y ddaear? Na. Mae gyda chi pethau eraill i wneud. Ond mae yna rei pobl, maen nhw'n trio gweithio mas oedran y byd. Gan lleihau y llyfr cyntaf yn y Beibl, gan lleihau cyflwyniad Duw i'r Beibl, i ryw fath o fathemateg
rhyfedd. Mae un carfan wedi penderfynu bod y ddaear yn 4,004. Na, wedi dechrau, sori, yn 4,004 BC. A mae yna rei pobl yn printio hwnna ar top Genesis. Dyma mae David Pawson, esboniwr gyda I ddweud am hwnna. If you have a Bible that says 4004 BC at the head of Genesis 1, cut it out. Archbishop Usher put that in, and he was a naughty man. Great hwn, yn yr esboniad. He was a naughty man because God didn't write that. There is no date here. It doesn't tell us when the world was made. It doesn't tell us how. It does tell us who made it and why. And these are the more important questions. Science concerns itself with method, how and when. But the Bible concerns itself with meaning, who and why. And there are the important issues. These are the important issues. Mae David Pawson yn pwysleisio rhywbeth rili bwysig fan hyn. Mae llyfr Genesis am bwrpas ac ystyr y byd. Mwy nag yw am y sut a'r pryd. Mae Genesis yn siarad i ni am y pwy a'r pam. Gwn ni darllen ein darlleniad unwaith eto. Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn amhrefn gwag, ac roedd hi'n hollol dywyll dros y dŵr dŵr. Ond roedd ysbryd Duw yn hofra dros wyneb y dŵr. Mae'r cwpled cyntaf yma o Genesis yn clymu Duw a'r ddaear gyda'i gilydd. Duw a'r ddaear yn un. Yn y cwpled cyntaf yma yn y Beibl, mae'n pwysleisio y perthynas rhwng Duw a'r ddaear, rhwng Duw a'r bydysawd. So Duw yn darganfod y ddaear, neu'n dod ar draws y bydysawd. Mae fe'n creu y bydysawd a'r ddaear. So'r byd yn bodoli ar wahân I Dduw. Doedd na ddim amser lle oedd y byd yn bodoli a wedyn roedd Duw. Na, roedd Duw ac felly mae'r byd. Mae'r byd ond yn bodoli oherwydd Duw mae na creawdwr. O'r dechrau, yn y dechreuad, mae yna berthynas rhwng ein Duw a'r ddaear. Duw, un Duw, ein Duw. Beth sydd gyda ni yn llyfr cyntaf y Beibl, fel yn gweddill y Beibl, yw hanes perthynas Duw a'r ddaear. Dyna sut mae'n dechrau, dyna sut mae'n cario ymlaen, a dyna sut mae'r Beibl yn gorffen. Mae'n stori, un stori, am perthynas Duw a'r byd. Perthynas Duw a ni. Mae yna rhywbeth diddorol iawn am y berthynas fan hyn yn Genesis, a fi eisiau trio esbonio hwn heb dweud rhywbeth sydd yn anghywir. Mae yna agosatrwydd a phellter yn y berthynas rhwng Duw a'r ddaear. Beth ni'n ei olygu wrth hwnna? Mae yna agosatrwydd yn y berthynas. Yn y ffaith bod Duw yn ymwneud a'i greadigaeth. Dyw e ddim jyst yn gwylio neu yn arsylwi. Dyw e ddim jyst yn dechrau pethau bant a ni. Mae e'n involved. Mae e'n ymwneud â'r byd ac â dynoliaeth. Felly mae'n agosatrwydd. Ond beth ni'n golygu wrth pellter hefyd yn syml, mae Duw wedi creu y ddaear a dynoliaeth, ond Duw wedi wedi creu robotiaid. Mae wedi creu byd sydd ag ewyllus rhydd, eich chi'n rhydd I wneud eich penderfyniadau. Oherwydd, oedd Duw am eich I fod yn rhydd I droi at y fe. I dewis nabod e. I ddod i'w nabod e, I gael berthynas a fe. Mae Duw yn fully involved ac yn sofran, ond ar yr un pryd, dyw e ddim yn unben, dyw e ddim yn dictator neu
yn ormesol. A ni'n gweld hwnna yn Iesu Grist. Iesu Grist yn dod i'n byd ac yn dod â theyrnas Duw ato ni. Sut mae teyrnas Duw yn dod? Mae'n dod fel gwahoddiad, tro ar ôl tro. Mae Iesu yn sôn am y gwahoddiad i ddod. Y gwahoddiad i ddilyn Crist, i ddod at Dduw, i dderbyn ei faddeuant, i fod yn un o'i blant. Mae Crist yn gwneud popeth i wneud ffordd i ni at Dduw ac yna ni'n gwahodd ni fel i berthynas a fe. Mae'n derbyn bod yn rai bydd ddim yn dod. Dyw e ddim i weid bod e'n hapus am y peth yn wir mae'n ei frifo. Ond mae Iesu am i ni ddod ato fe, i'w ddilyn e, i'w garu fe. O'r dechrau mae yna creawdwr ac mae yna greadigaeth i ni'n greaduriaid. Mae Duw yn creu ac mae'n dod â threfn mas o anrefn i ni'n darllen fan hyn. Mae'n dod â threfn i'r byd. O'n i'n gwrando, ydych chi'n gwrando ar podlediadau? Ie, dwi ddim yn y pwynt lle fi ffili cysgu hyn. Mae'n wael. Podlediad o'n i'n gwrando o'n i'n dweud fan, ac oedd o'n interviewio John Lloyd. Ydych chi'n nabod fe, wel, sut i'n pwys bod y pwy yw John. Fe sy'n i'n QI ar byd yna i gyd, ond fwy pwysig, fe oedd director Mr Bean. Ac Blackadder a pethau fel yna. Ond beth oedd yn diddorol am y podlediad yma, nath y sgwrs troi'n ffydd. A oedd y dyn oedd yn cyfweld just wedi cymryd, am pobl yn neud hyn, just wedi cymryd bydde John Lloyd yn atheist. Oherwydd y byd mae ynddo, oherwydd y byd mae'n byw ynddo. Oedd nhw just i penderfynu, I'm sure you're an atheist as am I. John Lloyd, I'm not. Because I've really got into maths. All right. Dwi'n ystod lan yn y can, A then there's a pattern to everything. Yn mathemateg, lle bod chi'n pobl mathemateg, mae yna trefn i bob dim. Mae yna patrwm i bob dim. Mae yna trefn, mae yna patrwm yn y byd. Pam? Achos mae Duw wedi dod â threfn mas o anrefn. Weithiau mae'r byd yn edrych fel bod e llawn anrefn. Ond wrth i ni ddod lawr i'r manylion, dyn ni'n gweld bod yna patrwm. I ni'n gweld bod yna trefn iddo fe i gyd. Mae Duw wedi troi anrefn yn drefnus. Mae fe'n cymryd dim byd ac yn creu rhywbeth hawdd. Ei creadigaeth, A mae hwn mor bwysig yn ein dealltwriaeth o'r greadigaeth a phwy ydyn ni, ond hefyd mae'n pwynt bugeiliol fan hyn hefyd yn does. Mae Duw yn gallu cymryd yr anrefn yn ein bywydau ni a'n wneud yn rhywbeth hardd, rhywbeth gwell. So i'n gwybod lle ydych chi bore yma, lle bod popeth yn iawn. Gret. Canwch mas ar yr ymwneud. Lle bod chi'n eistedd yma'n meddwl, dwi'n hanol yr anrefn. Mae popeth yn chaotic. Ni gyd yna rhyw bryd nag i ni'n teimlo fe ar y degau falle mwy yn y 2 blynedd diwethaf nag o'r blaen. Mae'n anodd gweld y pwynt yma pan ni yno fe, nag yw e. Os ydw i'n mynd lan i'n pobol i, a mae rhywun yn dweud, dwi'n teimlo nhw'n nad, dwi'n teimlo'n isel. Mae Duw yn dod â trefn mas o'r anrefn. Mae nhw'n likely slapo fi yn y tops, nag yn nhw. Ond wrth i ni edrych yn ôl, a falle wrth i ni edrych ymlaen, dyn ni'n gallu gwybod a credu o'r adnodau yma bod Duw yn dod â trefn o'r anrefn. A'n gallu dod â rhywbeth hân, rhywbeth gwell. Dyw anrefn ddim yn ennill. A dyw anrefn ddim yn gorfod para chwaith. Mae Duw yn creu allan o'r anrefn. Felly bod chi yn yr anrefn ar hyn o bryd. So bod Duw yn creu rhywbeth newydd.
yno chi. A fi moyn gorffen gyda hwn. Mae'r darlleniad yma, dwi'n credu mae'n mor fawr. Mae'n achosi ni deimlo'n gwbl insignificant a gwbl significant ar yr un pryd. Mae'n adnod yn y Beibl sy'n neud hwnna, does? Ni'n byw yn y tensiwn rhwng y ddau beth. Yn gwbl ddibwys, tra'n teimlo'n anhygoel o bwysig ac arbennig i Dduw. Swn i'n meddwl am hyn. Cyn i'r byd bodoli, cyn i'r bydysawd bodoli, cyn i bopeth i ni'n credu sydd yn bwysig, sy'n cyfri, sydd yn flaenoriaeth, neu sy'n peri ofn, rhoi pleser. Cyn hwnna i gyd, roedd Duw. Roedd Duw. Cyn hwnna i gyd, roedd Duw. Cyn popeth i chi dal yn dim. Cyn popeth chi'n meddwl sy'n bob dim. Cyn popeth i chi'n pryderu amdano ar hyn o bryd, roedd Duw. Roedd Duw. Mae'n bwysig i ni deall a chofio bod Duw yn fwy na popeth sydd gyda ni. Yn wir, Duw sydd wedi creu popeth i ni'n gweld yn bwysig o gwbl. Gan gynnwys ni ein hunain. Mae'n bwysig ein bod ni'n cofio bod Duw wastad wedi bod yna, ac am ychydig ydyn ni. Mae fe yw'r creawdwr, a ni yw'r creaduriaid. Mae'r Rufeiniaid yn dweud yna pam mae popeth wedi mynd o'i le, achos ni wedi fflipio'r trefn yna. Ni'n meddwl mae'n bwysig mae ni yw'r creaduriaid, ac i ni'n addoli popeth sydd wedi'w creu yn lle i'r creawdwr. Mae eisiau ni gofio y trefn. Mae fe yw'r creawdwr a ni yw'r creaduriaid. Mae Duw dewis creu byd, a mae Duw wedi dewis eich creu chi. Wedi'n dewis ein creu ni gyd. Mae Duw dewis ein creu mwyn ein caru ni. Meddyliwch amdano fe. Cyn pob dim roedd Duw. Ond nath e dewis wneud yn siŵr bod ni yn bodoli. Nath Duw dewis ein creu ni mwyn ein caru ni, mwyn ein hoffi ni, mwyn bod mewn perthynas â ni. Nath y Duw sydd gymaint fwy na ni dewis ein creu ni, achos mae fe eisiau i ni bodoli, a mae fe eisiau i ni llenwi ei fyd. Ni'n arbennig iawn i Dduw. Ac unwaith eto, beth bynnag mae unrhyw un arall wedi dweud wrth chi yn eich bywyd chi. Sut bynnag mae unrhyw un arall wedi wneud i chi deimlo, y lleisiau na sydd gyda ni sy'n rhoi ni lawr, y pobl na sydd wedi bod yn gas ni, beth bynnag mae unrhyw un wedi dweud. Mae Duw eisiau ni bodoli. Nath Duw dewis yn creu. Nath Duw wneud yn siŵr bod ni yma mwyn ein caru ni. Mae Genesis i gyd i wneud â pherthynas Duw a ni, reit o'r cychwyn. Dyw e ddim bod yna cwpl o storïau wedyn mae Duw yn penderfynu, well i fi wneud rhywbeth ar ei. Neu mae Duw yn penderfynu, byddwn i'n licio cael perthynas ar ei. Na, dyma'r pwynt o'r dechrau. Yn y dechreuad, mae Duw yn sefydlu y berthynas. Mae'n ffydd ni, ein crefydd ni i gyd yn ymwneud â'n perthynas ni gyda Duw. Lle ydych chi gyda'r berthynas yna? Ydych chi wedi derbyn ei faddeuant? Y maddeuant sydd yn dod oherwydd at Crist, Duw ei hunain i'r groes yn ein lle ni. Ydych chi wedi cael eich wneud yn iawn gyda Duw? Un o'r pethau gorau am Beibl.net yw bod e'n siarad drosodd a drosodd am y perthynas iawn gyda Duw. Iesu Grist sy'n rhoi'r berthynas i ni. Oedd e wastad yn dod. Oedd e'n dod i sicrhau bod pobl Duw yn gallu nabod e oherwydd dyna oedd y cynllun
yn y dechreuad. Gen i wedi. Duw, ni'n diolch i ti am dy air di. Ni'n diolch bod ti'n siarad i ni drwy dy air di. Ni'n diolch bod ti wedi dewis ei creu a bod ti am gael perthynas gyda ni. Helpa ni i ddod, derbyn dy fyddiad, dy ddilyn di, a mwynhau perthynas iawn yna gyda ti am dragwyddoldeb. Dyw i ni sydd yn yr anrefn, diolch bod ti'n dod â tref. Diolch bod e ddim yn pa. Diolch bod ti yn ddiw sy'n dda. A bod tynnu ni'n agos at y ti, cadw ni'n agos at y ti yn dy enw di. Amen. Ydyn ni canu? Amen. Beth chi'n ganu felly i ymateb dyma gariad fel y moroedd. Tostio'r ieithau fel felly. Dyma gariad fel y moroedd. Tostio'r ieithau fel felly. Twysodd bywyd byr yn marw, marw i brynu bywyd ni. Pwy a dweud roedd hofio gwahanol, pwy a dweud roedd breuthig o, dyma gariad gwahanol, tra o nefoedd wen yn môr. Ac alfariau yn brwydro, wrth fy mhonaeth yn nerfaw, ffordd wrth ac eiau nefoedd, oedd yn gyfain i gydaw. Gas y ffariad megis Tiril, yn ymdro at yma ni, ac yn iawn degwyr a helw, ac i safi ei ofni. Gas y ffariad megis Tiril, yn ymdro at yma ni, ac yn iawn degwyr a helw, ac i safi ei ofni. Dewch ni rannu'r bras efo'n gilydd. O'r arwan i byth. Amen.